Esta harina es de ustedes también, mira. Porque esta Qué grande está. unas pinzas, unas pinzas. Está bonito, ¿eh? Sí. A ver, ¿El suelillo? ¿Le gusta mejor? Ponle la mano ahí, el pie. El pie. Así, metele la cola con otro pie. Ya denle la calmada. ¿Se come esto, mira? Esto está suave, ya. Gary. Ay, vamos para atrás, mami. ya tócalo. ¿Eso cómo se llama, jefe? El leopard shark. Back up,